jɔw dee cuɔ̱ŋ kä la video la man ŋuɛni. Man Nyabor Jiök. Kä tämɛ ŋu biɛ kulɛ nyuɔth ɔ kä gaat kä ka thuk rɔɔdiɛn kä UNMISS kä Jubɛ. Jɛ luaac mi dee lɔ̱ŋ kä ŋä thilɛ tɛ luaac cɛn. Bä ja̱lä kɛ bieyni pärä kɛ ɣöö ti ci li̱w ɛ walɛ. Kulɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɛ näk ja̱ŋ kula gua̱n tɛ̈ran. Ŋuäni ɣöö dee kɛ näk Kuoth kɛnɛ buɔth in tekɛ thi̱n. Ɣöö dee kɛ rɔ näk kärɔ̱diɛn ɛ jɛ luaac mi dee lɔ̱ŋ kä ŋä ci lɔcdä tɛth nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Kä yɛn gaat kä diaal in cual i̱ gaat Bentiu kä la lɔcdan man Nyabor Jiök kä Bentiu. Kä la man Nyabor Jiök kä Pangak. Kä la man Nyabor Jiök kä Lɔw Nuäär. Kä la man Nyabor Jiök dhɔr Jikäny. Mi kuŋä la nyuɔth ɛ tämɛ ja̱a̱ni mi lueek kɛ jɛ kä cia luäk dee cia liŋ yɛn gaatkä. Luthun kɛ ŋä ja̱a̱ni. Mi kuäär a la liakä kɛ jɛn ɣöö mi ci gaatkä nyɔn ni kä Bentiu. Ci waŋdan ma mual diaal i̱ cie mut. Ɛn i̱ ɣöö nhɔakä jɛ kä nhɔk yɛnä. Mi cien jɛ kulɛ luäk ɛ dee yɛn luäk dee yɛn kul liŋ ɣän muɔɔrun. Ila nin kä la video kɛ wäär kɛnɛ cäŋ därɛ cäŋ pay ben gua̱a̱ la̱t. Bä go̱r ɣöö bä jɔwdun liɛŋ gua̱a̱th te yɛn thi̱n. Bä ŋa̱c i̱ ɣöö gaatkä ka wädini. Gaatkä ciaŋ moc jɛ luany di̱t lɔ̱ŋ walɛ ciaŋ jakä but i̱ jiäk ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth. Nikɛ mëë ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä ni pan kä jɛ. Kä dee nɛmɛ rɔ lɔ nyɔk kɛ tuɔɔk. Thil riɛk mi la ma̱a̱k kɛ riɛk gaatkä cɛ ciɛ mi gɔaa nɔmɔni. Kɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal mëë ca̱a̱th thi̱n kä mëë nyuuth thi̱n. Ci lɔc muɔɔrun cɛ tɛth gaatkä kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k ci lɔcdä cɛ tɛth. Ɛ walɛ dee lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëë mi dee tɛth kɛ lɔcdä. Ɛla wut ɛ cuali Bol Mel ɔ ram mëë ciɛ rialikä bɛ dhɔn Nuääri bɛ dupɛ bɛ duɔ̱m ni piny. I̱ ci kɔn bä kɛ kɛm mi ni kɔl ti gui̱i̱m ŋuɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. I̱ cɛn mec wec muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ nɔk kɔn criminal diaal cikɛ naŋ wi̱i̱dan. Kɛ ɣöö bikɛ do̱r mi cuali Nuääri ba cuɔth mi ca buɔ̱m lɔ lɔ woc ɛ walɛ mi dee kɔn Kuoth Nhial la̱r tɛ̈th luaac. Mani dapä. Kui̱dun pal yɛn ɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däärä mi dee yɛn ɛ la tɛ̈th luaac. Ëë ci kɔn ɛ rɛy riɛn ti diee kä wut mi cuali David. Mëë ca thunduk ma ruac Kuɔth mëë ca nööŋ. Ɛ ca luɔc jɔk kä ji̱ tɛ̈r. Cu David raw ɛ bɛ ja̱l i̱ juut ɛ kɛ tɛ̈th luaac. Mɛn ɛ walɛ dee raw gaatkä. Dee Kuoth cuŋni kä kɛn cu Kuoth dapä dee liak. Ɛ ɣöö dee Bol Mel dee lɛ jakä nyuur ɛn Bol Mel dee South Sudan. Kä dee jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan cɛ män jɔɔn i̱ jakä ŋuan ce̱tkɛ liɛt yiër bä diit. I̱ ko̱ jɛn i̱ tëëkɛ yɔ̱ŋ. Kä South Sudan dee jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Ɛ tëë gaat tëë lat kɛn ɛmɛ dan kɔn la nɛy wä nööŋ kä Awil ci nɛy ŋäc bä nɛy ko̱o̱r. Ba bä näk ni nɛy. Ko̱ jɛn i̱ South Sudan a däk kɛ kɛɛliw wut mi cuali Bol Mel. Mi ci Kuoth jaw ben liɛny ni̱n diaal ala lar ni ɣöö gaat kä bi ɛ ko̱r ɛ kap kɛ Baibol mɛ ko̱ kɔn cɛl nɛy wulini. Kɔn cɛl ɛ nɛy mac mi thaak nɛy riey nhial. Duundɛ ɣöö Baibol ɛmɛ ti ca gua̱a̱r rɛydɛ mi kɛ ŋuɔ̱t ɛ pic. Baibol ɛmɛ ti ca gua̱a̱r rɛydɛ mi kɛ ŋuɔ̱t ɛ pic. Kä ca kɛ ŋɔk yiëë gua̱a̱r rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kuäärun yɛ pɛn. Kuäärun jɛ pɛn. Cɛ lat ɛ gua̱a̱ lo̱ŋ Baibol mi la ŋa̱l ɛ ja̱a̱l ɣän ma mual diaal. Kä diet ɛ bit ciök ɛ bärɔw kuɛ la riet in wäl dietdiɛn. Ɛ jɛn ni diaal tɛt ɛ kua̱k ɛ kui̱n ɛn ɛ kɔ̱kiɛn ɛ pɛn ɛ kärɛc kɔaŋ ni ca tɛt. A liak tëë Kuoth cuŋni. A liak tëë Kuoth ja̱a̱m ɛ te ni nhial ɔni. Kuoth in ci tëë ram kɛl dee jiɛɛn ɛ cɛ ŋäc in ɣöö ci tëë ram mëë ci jiɛɛn. Kuoth in guic Nuäärä kɛ waŋ mal i̱ cäŋ mɛ ca kɔn juɔ̱ɔ̱r a rɛy dhɔaaran kä Pangak, rɛy dhɔaaran kä Nathir kɛn Wulaŋ. Ɛ bä kɔn ben ciɛŋ ni jiök wi̱i̱n nɛɛni kɔ̱kiɛn. Kä dee Kuoth cuŋni liɛc ɛ walɛ dee mi gɛy na lat ɛ kui̱ Bol Mel a lät ɛ ce̱tkɛ kɔc luaacdɛ. Ɛ Kuoth Nhial a lät ce̱tkɛ rɛy kɔc kɛ luaacdɛ. Ɛ ciɛ ran. Kä cɛ kɔn jiök kä Baibol i̱ ca yɛn ɣöö cärkun kɛnɛ cärkä nan kɛn ce̱t ɛmɛ rɛ nhial kɛnɛ piny. Kä cieŋ ci dueerkun tiɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ cär ni kɛ riɛm dee kɛ jakä buɔy bikɛ cär kɛ cak. Ɛŋu i̱ Kuoth ɛ lät ɛ te kɔn ɛnɛ. Kɔn dee ru jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan ci kɔn rɔ lo̱k. Ram mi ŋi̱i̱c kɔn ko̱o̱p bi kɔn rɔ bä näk ɛ walɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir. Ram mi ŋi̱i̱c kɔn ko̱o̱p bi kɔn rɔ bä näk ɛ walɛ wut mi cual i̱ Bol Mel. Ɛ wut mi cual i̱ Kuɔl Manyaŋ. Ɛ wut mi cual i̱ Makuei Luɛth kɛn ji̱ ciën i̱ di̱t ti ci rɔ jiäk i̱ bi nyin i̱ mɔ bikɛ cam. Kä ci kuäärun cɛ tööl. Kuäärun tööl kɔamnikun ci ka kɔamni li̱eth. Lia̱a̱ cia gua̱l gaat Jinub diaal cɛ ku pɛn ni dee run a tämɛ ni bɛ yɛ luath ni kɛl kɛɛli. Bɛ luath ni kɛl kɛɛli ci buɔ̱mdun nuɔɔr. Buɔ̱m yio̱o̱ni. Buɔ̱m mɔn South Sudan ɛ ka̱m kɛ raar buɔ̱m liɛthdan in gɔaa. Dapdan in gɔaa ni cia kulɛ juɔ̱r nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia na bä näk kɛ jɛ cɛ thuɔ̱k ci kuëlun kɛ yio̱w cɛ thuɔ̱k. Kuoth ɛ Kuoth mi di̱i̱t. Kuoth mi di̱i̱t gɔɔydɛ. kä diet buɔ̱mdɛ ba cɔl i̱ Kuoth Nhial. Jɛn i̱ ciɛn Kuoth mi gɛɛr rɔɔdɛ. Jɛn ɛ cɛ cak ni tuk cä wa ni kä Baibol tuk cä wa guamɛni. Cɛ lat ɣöö kuanɛ ti diaal kuanɛ kɛ cak. Ko ci kɔn liŋ kä riet Kuɔth ɛn ɣöö yiëë te ni jɛn ɛ jueet jueet wi̱i̱ pi̱i̱ni. Mëë ci Kuoth ɛ nhɔk cuɛ wee yiëë diaal ikɛ wä kä bäp di̱i̱ni. Cuɛ wä bäp di̱i̱ni. Cuɛ lol i̱ cuɛ kɛ cak ɛ la kɛr wä kɔl te thi̱n tɛnɛ. Cuɛ wa tekɛ nhial kɛnɛ piny ji̱ te kɔn thi̱n ɛni. Cɛ wa tekɛ ciaŋ kɛnɛ run waŋ. Cɛ wa tekɛ cäŋ dɛɛr kɛnɛ wäär. Ɛ cäŋ diɛn gɛɛr rɔɔdɛ mäni tämɛnɛ. Kɔn i̱ la riŋ ni kɛ luaak Kuɔth. Bä kɔn pal kɛ kui̱ dhɔaran. Pal kɔn kɛ nɛɛkɔn, nɛɛkɔn thilɛ kɛ duel wal mi gua̱a̱ mi tekɛ cin. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛ liak. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ ka̱m puɔ̱ny. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ ka̱m muc teth kä luaac. Kä kɔn gaat Nuäär diaal. Mi lɔcdä tɛth kɛ Nuäär. Mi tɛth lɔcdɛ kɛ Nuäär mi dɔ̱diɛn mi cär kɛ jɛ. Mäni tekɛ dee diaal cä dee gak kɛ Nuäär ɛ bä moc kɛ buɔ̱t. No, cä dee lat. Yɛn kä di̱i̱t kɛn kɛ puɔth kɛ ɣöö dee Nuäär dee näk kɛ kɛ. Cɛ puɔth kɛ ɣöö dee lan mal kɔn ɛ dämaar kiɛ gaatkä kiɛ nyiee. Ɛ jɛ lat ɛ ci kuäär mal ŋä puɔth kɛ jɛ. Lar ɛ Kuoth Nhial tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Yɛn pathɔr kɔn diaal ɛ tekä UNMISS gua̱c ci dee kɛ ma tuɔɔk thi̱n ɔni wiakɛ. Wia cuɔm ɛ gaat. Ɛ Kuoth Nhial a wä nhiamdun. Kuɔc jɛ la lät kɔn, kɔn i̱ diaal la ŋa̱ni, kɔn i̱ diaal cual i̱ ji̱ thok duël ŋäthkä. Kɔn i̱ Yecu Kritho. Latdan ëë duŋ mal i̱ ce̱tkɛ mi cɛ lar kä Baibol Mɛthiu. I̱ lat mal ëë cakɛ puɔth. Mi ci Kuoth wä moc kɛ lat mi lät i̱ rɛy ŋuɔ̱n ti di̱t i̱ ca gɔ̱r kä Baibol ɛmɛ raan Kuɔth Nhial. Cum ni ɛ cär kɛ gua̱n raan i̱ cu kuɛn ŋuan i̱ jɛ ka̱m kɛ jɛ. Lät ni ɛ cär kɛ jɛ nɔnɔ. Kä ci Kuoth nhɔk ɛn ɣöö biɛl a latdu. Cu jɛ päl. Ciɛn mama mual diaal cɛl mi la dual kɛ ŋä. Cɛ jɛ ben kä la video bä ruac, bä ruac ce̱tkɛ mi nhɔk lɔcdä jɛ. Kɛ cä nɛ go̱r ɣä gaat tɔ̱ ba kɛ guiir. Tɛth lɔcdä kɛ Bo̱r Jiök. Tɛth lɔcdä kɛ Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r. Bo̱r Jiök kɛɛliw. Ɛn te rɛy Ji̱käny gua̱a̱mɛni kiɛ Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Tɛth lɔcdä kɛ Nyabo̱r Jiök rɛy Ji̱käny kɛɛliw. Ka̱n ti̱ni kɔ da̱ŋ ŋuan. Tɛth lɔcdä kɛ kɛ. Kɛ ɣöö tëë ram mi dɔŋ lɔcdɛ ni ɛn gat Nuäärä. Cän cuɔth mi cual Nuäär cä dämɛ pal wä. Ɛ kɛn la go̱r bɛ lat kä bä kɔn ben cum kɛ kɛ kɔn dɔ̱r mi cual Nuäär. Wun mi cual Bul mɛni ci nɛ kɔn tet kɔak. Kɔak ɛ te pɛn rɛydiɛn. Kɛnɛ nɛ kɛ diaal. Tin ciɛ nhɔk mɛtdan. Ɛn ɣöö bikɛ riɛk ma lat kɛɛl bɛ kɛ kɛm ni kɛl kɛɛl kɛn. Bɛ kɛ kɛm ni kɛl kɛɛl kɛn. Kuoth Nhial a wä lɔc ram mi ciɛ nhɔk ciɛ kuäär wec in ciɛ nhɔk ɣöö bi lat ɛmɛ lat. A lät ɛ cärkɛ mi go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. A lät ɛ cärkɛ mi go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. Mun ji̱ nuɔ̱p ɛnan mundan kɔn diaal wänä kä juackɛ wänä kä jɛnkɛ. Ëë duŋdan cä ram ba luäŋ ɛ juɔc raar cin cɛ bä tuɔɔk. Ɛ cäŋ bä ni gat Nuäär run bi ruëc kɛ South Sudan diaal kɔn diaal gaat ji̱ nuɔ̱p ɛn ɛ käp kɔn rɔɔdan ɛ kɛ lɔc kɛl kɛnɛ carkɛ. Dee kɔn ku luäŋ riɛk mi jɛn bä Junub ɛn däk. Dee do̱r Junub kɛɛliw dee ben ji̱k dee Junub diaal kuɔl te tiger. Dee jek ti cuŋä. Nɛ Kuɔth Nhial wäc ɛ wäc. Bɛ raan mi jiäk bä lat ɛ diɛ Salva Kiir kɛ ruëëdɛ jɛ ti jiäk cɛ lat cin. Kuäär Salva Kiir bɛ thuɔ̱k ŋot South Sudan ɛ South Sudan. Kuäär Salva Kiir ɛmɛni yio̱o̱k kɛ di ci kuël bɛ thuɔ̱k ŋot South Sudan ɛ South Sudan. Thilɛ mi gɛɛr. Banɛ cuk kɔɔri jɛ mɛ bi gaat kɔl ɛ ben bi gaat kɔl ɛ thuɔ̱k ŋot South Sudan ɛ jɛn South Sudan. Cɛ rɔɔdɛ gɛɛr. Duŋni ɣöö mi nhɔk Kuɔth Nhial. Rui̱c mi ciɛ rui̱c Salva Kiir cɛ ŋuɔɔk. Rui̱c ja̱a̱n a wi̱l cɛ ŋuɔɔk. Cɛ ŋuɔɔk ni kɛ Salva Kiir cikɛ rui̱c bi nyɔk. Kä Junub mi nhɔk Kuɔth. Nɛmɛ mi dee lam. Cikɛ rɔ bi nyɔk rui̱c. Kɛn ja̱a̱ŋ buɔl alɛ caap ti jiäk. Ci rui̱ckiɛn cikɛ jiäk. Rui̱c ɛ ruac Gäräŋ ɛn a Buɔr ca rui̱c mi jiäk. Rui̱c ca ruac na Salva ca rui̱c mi jiäk. Bi do̱r kɔ̱kiɛn bikɛ lɛ rui̱c kä South Sudan. Nɛ ti cikɛ rui̱c bi nyɔk mi nhɔk Kuoth ba lam ba lam ni piny. Cikɛ rui̱c bi nyɔk. Mi nhɔk Kuoth te nhial a jɛ Kuoth ji̱ nuɔɔk mi nhɔk a jɛ. Cikɛ rui̱c bi nyɔk. Cikɛ na ruac jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ rui̱c mi dee ruac na ji̱n bi na näk. Bi pilɛn ni ɣöö mëëdan ni ci nɛy gak kɔn ŋak na mi te na dɔɔr na yɔ̱ŋ. Ciɛ tɛmɛ rɔ kɔn ɛ gua̱a̱mɛ ni kɔn canɛ yɔ̱ŋ. Koc thilɛ ciɛ naan dä kɔn ci ni ɛ puɔc ɛ la puɔc kɛ na ɛ puɔc jiɛn. Koc ci naan rɛy däk ci naan rɛy bath. Ci dhɔr kɛɛliw ca dhɔr mi thil luth. Kä ŋa̱t dee kuɛn ɛ wi̱i̱ nɔmɔ dee kuɛn ɛ wi̱i̱ Salva Kiir ɛn tekɛ wec. In ci nɛɛkɛ diaal jak kä ɣöö cäŋ ni kɛmni wi̱i̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn teni kɛn jiök wi̱i̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ci lɔcdɛ jiɛth bä kɛ ɣöö jɛn ruc ciɛytɛn ɛ ruc mi jiääk kɛ ɣöö ciɛytɛn thilɛ jial luaac jɛ lar kä di̱i̱n dan. Ɛn gaat muɔ̱th mi thil jiath luaac. Kɔn cuanɛ dual kɛ jɛ, kɔn banɛ ŋɛny dee rut, kɛ ɣöö ci guudɛ thiaak, riɛt kɛl mi tɔt bɛ jakä thil. Wa gat muɔ̱th puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ luaac. Puɔ̱ny gat muɔ̱th kä ruaadɛ puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ luaac kɛ ɣöö lɔcdɛ lɔc ciɛytɛn mi nhɔkni ɣöö na li̱w ni ciaŋ. Thilɛ ɣöö ti̱i̱mɛ nɛɛkɛ. Cɛ cär kɛ wi̱c bä mɛ buɔth na cinɛ ni cɛ car mi riäŋ ɛ jɛn riäŋ nɛy diaal. Mi cɛ li̱w ɛ jɛn ci nɛy diaal li̱w mi li̱w nɛy ti kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö Kuɔth Nhial ɛmɔ mi lar jɛ tɛ̈th luaac yɛn ɣöö riɛp ram mi ci tööl. Kuɛn Kuɔth Nhial ni wi̱i̱ ram mi to̱r rum nath. Cä lat i̱ cieŋɛ kä bä nyɔk lät jiɛt tämɛnɛ. Ɛn ɣöö kuäär ɛn käp wec nɛy diaal kɛ gaatkɛ. Mi wek ɛ cäŋ ɛ gua̱a̱k wec kɛɛliw bɛ tekɛ mal. Mi ɛ kuäär mi jiääk bɛ na yi̱k näk cä nɛmɛ la thäl pikin nɛy li̱w kɔn kukɛ la nɛy di kɛ 2025 mɛni kɛ nɛy di ci kulɛ li̱w tɔnɛ. Ni kɛ 13 nɛy di ci kulɛ li̱w thi̱n dan. Mi la ciɛn mama mual diaal la thiecni Kuoth ji̱n nɛy kulɛ mat di nɛy kɔn nɛy di cual i̱ nuääri bi lɔcda kulɛ mat di nɛy. Ɛ bi nɛy kɛl ɛ car ɛ bakɛ to̱l thi̱n kɔn diaal kɔn do̱r mi cual i̱ nuäär. Ɛ ci nɛy bia guɛl kä ŋu la kok kɛ nɛɛni. Nɛmɔ cä lat gaat Yithriɛl mɛtdan cɛ gaat Yithriɛl jiɔn bi yɛ moc kɛ lɔc mi bumbum. Mi kui̱c kɛ riɛk in tɛɛkɛ kä mëë ci Kuoth Nhial mëë cɛ tekɛ kua̱c luaac kɛ Yithriɛl cɛ wä bi lɔc mi bumbum tɛɛ yɛ bä wä bi yɛ moc kɛ lɔc mi gɔaa. Ɛ Kuoth Nhial lɔc ɛ jiääk ɛmɛ. Mɛ raan däman ɛ go̱r ɣöö bɛ näk ɛ ni köö ca moc kɛ yio̱w yio̱w ci dee wä luäk cäŋ kɛl kä dämuɔɔr kä dämuɔɔr dee ji̱ luäk kä yio̱w dee kɛn ɛ luäk. Ciɛn mi ca ŋä moc yio̱w mama näk ŋak a kua̱n näk ɛ ŋak ɛmɔni. I̱ run muɔ̱ɔ̱r lia̱a̱ dee wä ben run ɛ ŋak bi̱i̱ luäk ɔni. Yio̱w mi ca ka̱m ɛ yio̱w ji̱ rɛ mɔni cam ni kɛ mɔni dee kɔk bieyni. Dee ko̱ŋ nɛy bieyni kɔn ɛ gaan maar. Kä mi ciec jɛ buɔ̱t tiɛm mi lɛl nɛy kɛ nɛy ri lɛl mi guaak kɔn ɛ gaan maar. Cä raan dee mɛ näk. Kɛ ŋa̱c jɛ yio̱w ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Dum ni ɣöö yio̱w te kɔɔriɛn kɛ ciey tɛn ɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Yio̱w te kɔɔriɛn kɛ ciey tɛn kɛn kɛ yio̱w riɛm. Ca ka ka̱m kɛ ji̱ bi rɔɔdu pal piny kɛ kɛ. Cɛ rɛ kɛ yio̱w ri kual ni kɛ rɛy cuɛɛrä. Thil mi gua̱a̱ la wa jiäk rɛydiɛn mi dee ku la rɛy yio̱w tëë la kuëlä a jɛ ciec jɛ kɔn nɛy diaal te ro̱o̱l mɛnɛ. Nɛ diaal guicä kä Bentiu, nɛ diaal guicä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱kɛny. Nɛ diaal guicä kä America, kä Canada, kä Australia, kä Europe. Tiɛɛkɛ ram mi cuär mi la kuäl nyin nath. Mi ci mi lät kɛ tharay kɛ yio̱w cuärädɛ. Ram mi cuär jɛn cɛ jal la latdɛ ko̱ jɛn ni ɛ cuär. Tëë tharay mi cɛ mi tethɛ kɛ. Thilɛ tharay mi la tɛth la li̱w ni jɛn kɛ kɛ. Commissioner jekɛ la cuer. Mi wa wä jekɛ ram mi jiɛk lɔcdɛ bɛ näk. Jɛn guut cuerä mi lät cuerä. Kuɔnɛ mi la caat kiɛ wut mi cual i̱ Bul Min. Kɛ Bul Min cɔrɛ jekɛ ni ɣöö yio̱w South Sudan diaal i̱ kuäälɛ kɛ. Mɛ ɣöö bɛ lia̱a̱dɛ bɛ wä jak. Mɛ yɛn nɛy diaal ɛ kuäl yio̱w kɛ Bul Min kɛɛl. Bia mi ce̱tkɛ duŋ Bul Min bia nɛn piny. Kuɔcɛ ni cuer a lätdɛ mi ce̱tkɛ kɛn ɛmɔnɛ. Kä ji̱ duŋ mi tɔɔt mi lätdi jɛ, duŋ mi tɔɔt mi ci Kuoth ɛ ka̱mɛ. Mi lätdi ɛ Kuoth ɛ te nhial ɔ la duŋdu a rɛpɛ. Kɛ bɛ guic duŋdu kui̱ ɛ. Ɛ jɛn pek ɛ cɛ ka̱m mi kɛ jɛ. Bi duŋ laat mi lɛ ni la business, business laat biɛ laat a walɛ i̱ car ba guic cɛ rɔ gɛr ɛmɛth, i̱ car kä jɛ ba nɛn cɛ rɔ gɛr ɛmɛth, car kä jɛ mi dɔ̱diɛn cɛ rɔ luäŋ. I̱ wä duŋ mi lɛl i̱ di̱t mi lɛ dukɛ riɛm du Kuoth rɔm yiey nath kɛ Kuoth te nhial ɔ jɛ rɔm yiey kɔn kɛ wɛr kɛn cäŋ dɛr. Ji̱n puɔ̱ny ji̱ raan tɛɛ ji̱n i̱ dual kɛn puɔ̱ny ɛn man mual diaal kɛ ŋäc jiɛn ɣöö cäŋ ci wä kual cɛ dee ŋa̱c ci kual. Cäŋ ci raan näk cɛ dee ŋa̱c ji̱n ɣöö ci raan näk. Kä Kuoth te nhial ɛ guic ji̱. Yɛn i̱ diaal a yio̱w thop kɛ ca mi ŋa̱c ji̱n wä ŋak naan mi ca wä näk näk ŋän Kuoth Nhial ɛmɔ guic yɛn ɛ kɛl kɛl. Mi lɛ di jɛ la̱t ɛmɔ ji̱ ram mi luny nath ja̱a̱n kä Baibol, ja̱a̱n rɛy Baibol ɛmɛ mi ŋän a jiök kɔn ɣöö wär kɛn cieŋ dɛr gaat kä bi ko̱r tɛɛrɛ Baibol ɛmɛnɛ. Ɛn tëkdä kɛɛliw ni gaat ɛmɛ ŋän ɛ cieŋ mi duaŋ ɛ tëkdä kɛɛliw ca lat kä Baibol mɛ kä jɛn gua̱a̱th la tɛth luaac jiäk thi̱n. Cin tɛth luaac jiäk raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, la tɛth luaac jiäk riɛt Kuɔth. Ɛ ti kä la tɛth luaac jiäk thi̱n ɛn. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ti ca ŋuɔk yiëë. Jɛn cɛ lat kɔn gua̱n ɣöö jɛn tiɛɛk kɛ gua̱th kɛ ti diaal. Kä Baibol ŋi̱i̱c ɛ jɛn tiɛɛk kɛ gua̱th kɛ Tok kä jɛn tiɛɛk kɛ gua̱th kɛ Jalɔac. Kä nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal ti bi thuk kɛn kä ŋi̱i̱c cio̱k wɛrɛ nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ji̱n mɛ ji̱n ŋuɛt bi lɛ la ŋuɛt pa̱ny diɛ jalä kɛ gua̱a̱m mi bäär kä mi ci ji̱n ɛ dua̱a̱ŋ bɛ tuɔ̱ŋni kɛ lɛc ku bɛ tuɔ̱ŋni kɛ ci bi guic ɛlɔ̱ŋ bi guic ɛ mirmir. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n lät rɔɔdu kɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi lät mi gua̱a̱ ji̱n ba ji̱ puɔth. Puɔth puɔth kɛ ji̱ raan ɛ puɔth lui̱ kä kuɔ̱r. Puɔth puɔth kɔn la kɔn ɛ jiök ɛmɛ ran ɣöö ji̱n lunh guur kɛn muɔɔr kɛ ɣöö ba ji̱ puɔth bi tëkdu jiäk mi muɔɔr. Ɛn i̱ ciɛ muɔɔr ɛ dap i̱. Ɛn tiɛɛk gat mi cɔal ram kɛl ya wi̱c ɛ gua̱a̱m ɛn kä Itali. Ɛ dho̱l ben tiɛɛk. Ɛ ram kɛl ŋäc jɛ ɛn ba ro̱l buini nhɔak in jɛr ɛlɔ̱ŋ. La ŋa̱n nɔŋ in jɛr ɛ nä kä Rom. Ben nöŋä ni kä Napoli. Kam na ni mɔ tiɛ tha̱a̱ŋ bäkɛl luc ben ɛ tha̱a̱ŋ bäkɛl luc jɔk tha̱a̱ŋ bäkɛl. Gat ni mɔ cä puɔth ma karkɛ. Kä ni ŋän ciɛ jɛn ɛn man dapä. Man dapä ja̱a̱n wi̱i̱dan kä ben tiɛw. Kä cu ram kɛl ben ŋa̱c mɛ nɛy kä Itali. Yɛn cä rɛ jiök ma däm cual mual diaal. Ji̱ luth go̱r Kuɔth ɛn ɛmɛni. Cäŋɛ dan yɔ̱ŋä kɛ wekɛ dämɛ köön mi ca nööŋɛ te cɛ kɔk. Muk gua̱la dee wä ben wa luny ben nööŋni a dee duël ɛn ɛmɛni. Ɛ gatdä mi dapä. Puɔth dee puɔth gatdä ni jäpɛ jɛn dee puɔth ram kɛl ɔni. Min gua̱a̱ dee gatdä yɛ jek dhol ɛmɔ bɛ jek. Gat mi gɔaa Kuoth Nhial ni tekädɛ kä rɛpɛ. Bi Kuoth ɛ moc kɛ cieŋ mi gɔaa mi rɛwdɛ. Mi bikɛ gaatkiɛn daap kɛɛl cieŋ mi tekɛ luth. Bi ram kɛl bɛ yiɛn ɛ gɔaa kä bi ram kɛl ɛ yiɛn ɛ gɔaa. Ɛ kɛn puth go̱o̱r kɛ tɔ̱ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛn dhɔran kɔn i̱ di cual i̱ nuääri. A kɔn ca luäŋ a dääk ce̱tkɛ wi̱c la lar i̱ yɛ gaatkɛ. Ɛn ɣöö jɛn tiɛ gaatkɛ da̱ŋ bärɔw. Mɛ tiɛ gaatkɛ da̱ŋ bärɔw wäni cɛ gaatkɛ jiök i̱ ram kɛl kuay kɛl töl ram kɛl luäŋ a töl. Mëë cɛ kɛ mat kɛn diaal cuɛ kɛ jiök ram kɛl mëë töl ciɛ ram kɛl luäŋ. Mëë cɛ kɛ jiök gaatkɛ. Ɛn ci ŋa̱ ram mi di̱i̱t. Ɛn mi wa wä li̱w. Ram kɛl ca wa ji̱ kɛ gua̱a̱dɛ kä ruaadɛ la bɛ rɔ̱dun matdɛ kɛɛl. Riet ɛmɔ mi ji̱n ɛ guic yɛ kä nuääri tiɛɛk kɛ kɔn kɔn i̱ di cual i̱ nuääri. Te kɔn kɛ yun ti mi kɔn rɔ̱dan ɛ käp kɛɛl in. Kɔn nuäär cäŋ ɛ rɔɔd näk kä ruaadɛ kɛ jɛn mi la li̱p kɛ bɛ rɔ näk kä ruaadɛ. Ɛn i̱ mi te rɛy riɛmdɛ. Kä mi ci riɛk bä mi bä kui̱c in dɔ̱diɛn kɛ do̱r mi dɔ̱diɛn kä kɔn. Ɛ jɛn bɛ kä kɔn bi wuni nuääri bikɛ riɛk mɔ bi kɛn päl. Bi ko̱r ma tɛɛr kɛ lɔc döör mi cua lɔc gaat nuäärä. Mi thilɛ pɛl mi dee muɔr guɛy lɛɛr kɛ jɛ thilɛ jɛ. Bia ko̱r ma tɛɛr kɛ lɔc mi bo̱o̱r. Kä Kuoth Nhial la nuäärä kä mi juc kɛ ɣöö bɛ na juɔc. Ɛŋu ɛ ɣöö nuäär cä raan tuk mi jiääk. Cä liaŋ ni kɛ ɣöö do̱r mi ta̱a̱ cɛn. Nuäär bɛ ŋuan ɛ bɛ cär kɛ liɛt baar bä bi dee ɛ puɔth kɛ wun mi cual i̱ di i̱ Abraham. Ca jiɔ Abraham ma kar ku bikɛ ŋuan ɛ bikɛ cär kɛ liɛt baar ɛ kɛn ɛ kuɛl i̱ nhial. Jɛn ŋuan bi ŋuan kɛ nuäär. Nuäär bɛ ŋuan cär kɛ liɛt baar kɛnɛ kuɛl i̱ nhial. Kɔn nuäär cäŋ ca nɛk i̱ cuk. Kä ca jiök ni ɣöö go̱o̱r kɛ mal. Bɛ nɛɛk kɛ dee ca näk bɛ kɛ pa̱r wi̱i̱c bɛ wä di̱n i̱ mal. Yɛn a guic lo̱ŋ nɛn nɛɛk kɔ dee ca näk. Bi nuäär ɛ guic ni ɣöö gua̱a̱r ni mal. Bɛ däman ɛ dan ɛ ciɛ man i̱ diaal cikɛ cuk. Ben nööŋ ni puɔ̱nydɛ. Bikɛ ja̱l i̱ kɛɛl. Kä run ba tuɔ̱ŋ nuäär mi jiääk. Jɛn ɛ yɛn a guic yɛn ɛ diaal i̱ ci rɔ jakä ji̱ tɛɛrä. Bia di̱n i̱ lia̱a̱dun ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔn ci nɛy lunh i̱ yɛ lunh nɛy ni Kuoth ɛ te nhial. Ɛn ɣöö ci Kuoth lar rɛy riet ni kɛn ɣöö ji̱n i̱ päl i̱ gua̱n tɛɛr wä päl yɛkä. Kä mi ci yɛn wä ɣɔn yɛn ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r ba̱a̱y ɛ yɛn a duɔth ni jɛ cärä kɛ kuän ɛ puɔ̱nydɛ kɔr pa̱ny. Ɛ cäŋ ɛ dho̱l mi do̱m ni jɛn kɛn ɛ dho̱l nuɔ̱ɔ̱r ni ɛ pa̱ny ko̱o̱t ten ɛmɛn cɛ lɛ nuɔ̱ɔ̱r diw ten. Kä kui̱ nɛy luny nath ɣöö bi raar a luc kui̱ nɛy ciɛ tëkda. Kɛn Kuoth ɛ ka̱m nɛy ni kä gua̱ndɔɔŋnikɔ. Dee lar ɣöö riet wun ɛmɔ ɛ riet a kɔn nuäärä. Mi tëë mi ci tuɔɔk kä nɛy kä ci riɛk mi dɔ̱diɛn cɛ ben ɛn ɛ rɔ̱t a pälikä. Dee lar ɣöö gaat kä wanɛ kɛ wä nhiam. Min tekä Jubɛ pal ni jɛ kä pal ni rɔɔdan kä gaat kä kɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ ciöt raan kɔn nuäärä. Ɛn cäŋ a jakä nyuɔ̱n ɛ wal ni te lat ɛ kuecä kɛ. Kä walɛ cieŋ mi dee rɔɔd moc kɛ bi̱i̱dä mi gua̱a̱. Dee nyuur kä la bidio gua̱a̱ duel lan ɛ gua̱a̱ mɛni. Dee Kuoth dee liak kɛ diit. Dee la raw bä. Kä tämɛ te ni ŋän nyuur ɛ duel. Kɔ thil mi guɛcä mi dee lat. Kä go̱r gaat kä rɔɔdiɛn ala ji̱ tɛ̈r cärä kɛ ley. Wä kɛ rɔ töl tiecni. Cänɛ gɔ̱r gaatkä pal nɛ kɔn manä dapä. Kɔn män weri ci kɔn däm lia̱a̱ kä däp kɔn i̱ ɣöö dhɔran a tekɛ mal. Ɛ gaat kɔn kɔn rɔm ce̱tkɛ mi rɔm kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ gaatkiɛn. Duundɛ nɛy diaal a päl tɛt kä South Sudan kɛ kui̱ döör Nuäärɛ. Cia pɛrɛ a yuŋ ka̱ŋ ni kun ɛ cia tɛt ɛ Kuoth malä te kɛl ɛ yɛ gaatkä. Nhakɛ yɛ kɛ ciöt ɛ ran kä nhakɛ yɛ ciöt kɔn nhial ɛn pal kɔnɛ. Ɛn mama dun mual diaal.